Cientos de niños de diferentes colonias de la ciudad recibieron juguetes a manos de la presidenta del Sistema del Desarrollo Integral de la Familia de Tuxtla, Marta Muñoz de Castellanos, como parte de la celebración de las posadas. Las niñas y los niños de las colonias Loma Bonita y Paseo del Bosque disfrutaron de juegos inflables, piñatas, dulces, para posteriormente recibir los obsequios que los llenaron de alegría, junto con el esfuerzo unificado del DIF Tuxtla, el voluntariado y la ciudadanía.